Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cyflwyno Gwobr Gwyn bob blwyddyn am y traethawd israddedig gorau gan fyfyriwr sy'n graddio yn y Gymraeg. A lenni mae'r Gwobr wedi cael ei hennill gan Gruffydd Rhys Davies nath raddio ym Mhrifysgol Aberystwyth y llynedd. Mae'r traethawd yn canolbwyntio ar astudiaeth o'r 3 cyfieithiad o'r Beibl Cymraeg. A mae Gruffydd wedi parhau i astudio'r pwnc yma ers y cyflawni i traethawd israddedig, cos mae bellach yn llunio traethawd MPhil ar yr un pwnc. Felly, llongyfarchiadau mawr i Gruffydd am ennill y Gwobr hon, a hefyd am ennill Gwobr Norah Gwobr a ddyfernir gan y coleg am y canlyniad gorau yn yr arholiad ar gyfer y tystysgrif sgiliau iaith. Felly, llongyfarchiadau mawr i Gruffydd Rhys Davies. Wel, hoffwn i ddiolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y gwobra yma, Gwyn am fy nreithawd hir israddedig a Gwobr Norah am y dystysgrif sgiliau iaith. Mae'n hwb mawr i fi a fi'n dal i wneud gwaith ymchwil yn Adran y Gymraeg, Prifysgol Aberystwyth, i dderbyn cydnabyddiaeth fel hyn. Felly, diolch yn fawr iawn i'r coleg am y gwobra yma.